Azul fell-awen a la cuisine kabyle, ncallah bxir akk ad tilim. Ass-agi wwiɣ-awen-d yiwet la recette n le poisson di lfur. Nekkini, le poisson-inu d la dorade, ṭṭfeɣ la dorade, ssardeɣ-tt akk, qecreɣ-as, kkseɣ-as akk ticlemt-nni sufella, kkseɣ-as iẓerman-is, ssardeɣ-tt akk s waman, ldiɣ-tt f tlata iberdan, si mkul lǧiha, i wakken ad tt-tekcem tiwwi rapidement. Ṭṭfeɣ taṭumaṭict, rrapiɣ-tt, tibṣelt, rrapiɣ-tt, rniɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ n ifelfel aberkan, akked iɛeqqaren n sserdin, ma ur tesɛim ara iɛeqqaren-agi n sserdin, rret-as lkemmun akked ciṭuḥ iɛeqqaren ixelṭen. Ad ṭṭfeɣ taḥewtiwt-iw, ad tt-ɛeqqreɣ akk bien, ad s-kecmeɣ akk leɛqaqer-agi, ilaq ad s-tekcem akk bien iɛeqqaren-agi ar daxel uɛebbuḍ-is, ad s-tekcem ar daxel umkan-nni deg i tt-gezmeɣ akkenni, ad s-tekcem akk iɛeqqaren. Mi tt-tɛeqqrem akk bien, ad tt-teǧǧem ad terreposer environ une demi-heure, ad teqqim deg iɛeqqaren-agi, wakken ad teswu akk iɛeqqaren-agi. Amek ad tettwalim, nekkini kecmeɣ-as akk iɛeqqaren-nni très très bien. Tzemrem ad s-ternum afriwen n rrend ma tebɣam. Nekkini ṭṭfeɣ azal n kilu n lbaṭaṭa, qecreɣ-tt, gezmeɣ-tt amek akka tettwalim d les dés. Ṭṭfeɣ iɛeqqaren-nni i d-yeggran akkenni si tḥewtiwt-nni seg akken i tt-ɛeqqreɣ. Ad ɛeqqreɣ akk yes-sen lbaṭaṭa-agi, ad ten-xelḍeɣ akk akked iɛeqqaren-nni d-iqqimen, ṭumaṭic-nni, lebṣel-nni, rret-as ciṭuḥ n ticcert ma tebɣam. Syin akkinna, ad ssuɣ akk lbaṭaṭa-nni deg uḍebsi n lfur, u ad as-rnuɣ sufella taḥewtiwt-nni, u ad as-rnuɣ azal ufenǧal n waman, afenǧal, lkas n waman amecṭuḥ. U ad tt-ɣummeɣ s le papier d'aluminium, u ad tt-rreɣ ɣer lfur ad teww azal n 30 dqiqa. Nekkini ad d-rnuɣ ad xedmeɣ deux tranches l'espadon akked la dorade-agi. Amek i tettwalim, ṭṭfeɣ les tranches-nni l'espadon daxel uqedduḥ, rriɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ n ticcert, ciṭuḥ n ifelfel aberkan, ad s-rnuɣ ciṭuḥ iɛeqqaren-nni n sserdin. Iɛeqqaren-agi n sserdin ttnuzun di les supérettes neɣ wigi d-iznuzun iɛeqqaren. Ad s-rnuɣ nnefs le jus de citron, neɣ un citron, akken i d awen-yehwa, ma tḥemmlem teqseḥ, ma tḥemmlem tesmem, rnut-as un citron complet. Ad t-ǧǧeɣ ad t-mariniɣ, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus. Ma tesɛam leḥbeq, rapit-as leḥbeq, rret-as-t ar daxel, c'est mieux. Nekkini tura ad ǧǧeɣ l'espadon-inu alamma d lawan ad nečč imensi, ara t-id-ssewweɣ. Nekki l'espadon-inu ad t-rreɣ di lfarina, syin akin ad t-id-qluɣ di zzit, le plus normalement du monde, ur wen-d-sneɛteɣ ara les étapes, semmḥet-iyi. Normal, rret-t di lfarina, amek akken i tettarram sserdin, syin akin ad t-terrem ad yeqlu di zzit. Ciṭuḥ kan n zzit, ur ttarrat ara aṭas n zzit, amek akken kan ad tessewwem akanif, amek akken ad tessewwem aksum, akken i t-id-ssewweɣ. Atan ad tettwalim l'espadon-inu amek i d-iffeɣ seg akken i yewwa. Tura ad awen-d-sneɛteɣ amek i d-iffeɣ la dorade-nni i d-ssewweɣ di lfur akked lbaṭaṭa-nni. Amnet-iyi, la dorade-nni akked lbaṭaṭa-nni teffeɣ-d c'est un délice. Lbaṭaṭa-nni tesɛa le goût n sserdin, teffeɣ-d bninet, mačči d kra. Ncallah ad ken-teɛǧeb la recette n wass-agi. Ma teɛǧeb-iken la recette n wass-agi, likit la vidéo, abonnit à la chaîne-inu ma ur tabunim ara. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar tufat.